A hyd fis Gorffennaf, pa amser gwell i fanteisio'r y ffaith bod nifer fawr o'r blodau yma yn ei llawn ogoniant ar y funud a gwneud tisw o flodau sy'n ddathliad o liwiau'r haf. Y peth cyntaf ydych chi eisiau gwneud ar ôl casglu'ch blodau ydy llnau y coesau. Fel ydych chi'n gweld yma hyn, dwi wedi tynnu'r dail i ffwrdd a dwi'n cychwyn efo chydig o wyrddni yn llaw i ddechrau. So man hyn mae gennai mintys, mae gennai'r hybi piws a mae gennai chydig o oregano. A mae defnyddio perlysiau mewn tisw yn gwneud iddo fo aroglu'n fendigedig. A wedyn yn dewis ymlodau. Mae gennai'r alchemil amolys sydd yn syth bin yn neud i disw edrych yn fythynol ac yn naturiol iawn. A mae'r lliw gwyrdd yma yn gwneud i bob un blodyn arall sefyll allan yn gry. A dwi'n troellio drwy'r amser yn llaw. So fel dwi'n rhoid un blodyn i mewn, dwi'n troelli'r coesau fel bod nhw'n gwarchod i'w gilydd. Ni gychwyn efo'r pincs bach ma fan hyn. A mae'r arogl ar rhein. O, mae'n fendigedig. Falle fysa 'na rhai pobl yn meddwl bod hi'n bechod torri blodau a dod â nhw mewn i'r tŷ, ond i mi, dyna holl bwrpas yr ardd. Dwi wrth y modd yn cael llenwi jwg a rhoid o ar fwrdd y gegin i godi calon, neu mae o'n gwneud anrheg perffaith i rywun. Chwch ar y delphinium bendigedig yna. A'r rhosod, mae'r rhain yn hyfryd. Rhain i gael ambell un o rhain i mewn. Yn yr haf, dwi'n meddwl bod yr holl liwiau o'r ardd yn hyfryd efo'i gilydd. A falle sy'r rhai pobl yn meddwl bod rhoid lliwiau melyn a pinc efo'i gilydd yn clasio'n llwyr, ond dwi wrth y modd efo'r casgliad yma o liwiau, a mae o hefyd yn adlewyrchiad o'n union beth sydd yn yr ardd amser yma'r flwyddyn. Un bach i orffen. A wedyn i'w clymu nhw. Dyna ni, a wedyn torri y coesau. A dwi wastad yn gwneud hyn ar ongl mwyn cael mwy o arwynebedd, mwyn i fwy o ddŵr fynd i fyny'r coesau. A dyna ni. Gardd Pont y Tŵr mewn jôg.